Hey, kare. Chilanga en hon ho jong apon thoi. Hey, kare, tuni pi hi. Ha, aphai, aphai. Kalal thei dan dan u. Hello, um ham. Kipah behseh. Nom na. Nom e, nom e. Chapang pa hi ni nga lal ba le tiu chu la. Khai. Peti. Ni chapang khu ni nga lal hi a. Ni khat um chu. Video in nang ka kimupi di chu. Kimi. Nao Kimi to na kan kimupi di chu. Kimi. Ano to ngamin ni nga chu la. Mi thupi ta khat in ei ngai chu. Kei ngaisang ho hi. Hey, kate, ka hung e, ka hung e. Ai, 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 ai. Hey, kate. Hey, aja, aja, kate. Aja, aja, kate. Hey, hey, aja, aja, kate. Hey, hey, Ken ka pom thei ti. Na pa ka mang chi de. Ai, chong khat na pom e. Chong khat na pom e. Ai, chong khat na pom mong mong e. Ama hi Lamka sunga dinga gollhang melhoi pen. Mi melhoi. La sa hung thim di. La sa hung thim di. La akisai ti ho an sa ding. Ali pha le. Ang gola pha le. Zion khopi jong an tahsa ding. Ha. Nang ta china. He kha pe ha. Apun na. Apun na. Nang di. Ela ho me. Bel lim ta kha ho. Bel lim ta kha na. Nang di me ko. Me na sa ta. Oi. Ko la ho ni ho. Ebenezer na. Oh, pita Ebenezer ho sa pu chi pita. Ebenezer cha chu lo na. Ti lo mun phai. Ti Ebenezer sala. Ebenezer ho, pu te tu thong ka chu ho sa pu pu te ta ni. Ama hi ni mo na. Ama hi kum chu pa ti ma sa ta na na mo mo ta. Ai ba na. Yang chang thei lo na, lo la thei ta ta na. Kum thum a lim masanga pat na i mu nom. Tua hi kum ijat ta? Ka he kum nga ba. Kum nga kum hu ko na. Achu, athusei ho hi iti na he. Ama yo. Kei i mu nom chu ipi tin hem? Phone a, na la sa o hi na. Phone a hi na tampi o chu, ei ba na, a dang na hoi ba sa ka chu. Nom lo chu kihi jing kap hi na. Ala bu ko thu cha ka te. Kipa chu. Kipa chu, kipa ya, kipa la sai hi hong ta hi. Lai to na ka. Keiho jong kati mo jana, na la sa lang hi, nang la sa la la hi, hichi chi jong na, lungdon kana mitlhi ka la sa pen. Lungdon kana mitlhi. Chi pen ho. An ngaisah ti lai chi la ho na, an la hi chu. Kei hin, nidang hi kibui ji le, kibui nom na, kicha, ipi ham insunga bol thei, ipi ham bol le. Ama chu phone in hapi, i mu sa le, ti chu hi ji na. A kichai phat le khonung eo le, i tha ha ko hi ni khat hi, hi jong ka wan ni pen ti na. Achi ala angai nom la, ala angai, ngai sa pen pen chu na. Angai nom di sa ni jong lungdon kana mitlhi ti na. Hichi pen khong angai chu thu hi hoi ta ka ngai pi na te. Chi nia hi. Hiche la ho ken ka lhi suh. Ajeh chu ka mo lhi suh pon. Nao chu ahin dan ka vet na, athu la ka ve na. Ipi mo, ipi ti mong mong ham ka ti. Ka ngai le kei na thu hi, ngai le sa kei jong. Boi na, na lim to, na um chan to, na hin dan to, na la ngai kitoh. Na Pu Thangcha hin chilai nang di mong mong an sa kan te. Pathen in nang ni pu cha na ti he da he ka na sei ji na. Evang a chu kei he. Ipi ti sei dam numei hi, kiboi nom mai chu na, ipi ham toh le tham ding neo cha cha hi. Chuphat le, hile banga kive sui jou lou. Kipa um ka sah dan chu, tou mun jong le na sei jing na. Nao hi, adam mo teng hi lang ahilou le, hospital sung la kisang kho min iti jat thi mai thei u hi na. Kihoi ima dang mo ma ka kilhep ta lou, nang la sah bou a ka kilhep mo tai na. Na pi na pu nge teng le kidoi lou na. Ahile papa nge teng le kidoi lou. Pu Thangcha la sa ngai diu tam, kan lha diu tam ti. La su ni tin tin na. Hung kipa chu ama chu, an ani anom lou mi hihen lang, adam lou thim mi hi jong le na. Ama hi, nang la sa bou se hi min pha pha pa na le chama chu kipa sa. Jing, kei ka gel a le, ipi ti sei dam, a kihung lou chapang thu jong le na. Chutang hi, apa koma ka sa khat vei hi, kiboi te jong le, kisa hi tin, ka chi hi tin, hol doh hi tin na. Nao hi, mi min koi sei thei ti ko na, ei jong kithem na se, ama jong chi ma se thei ahi, hi jong le, mi min koi ama hi tu lang hi, jani khat vei, jani hapta sung lang chu, khat vei Samaritan Hospital ka lut ko, oxygen kipe na, ama hi pha ti, ti la, hai ko na, am je, alungthim anop mo, ko hi, ani ho kijam na boi le, ti tabang a um na. Le, tu le tua hi anu apa chunga kipa na chunga um di mong hi na jong. Hichi khala um chu. Nang ni chunga hi na. Adi sana hi nang chunga hi na. Ama chu heu chu khat na hi lou. Nang chu na mu kha lou na. Na la sa ho ngai kha lou chu. Chu nang chu na he pon. Hi jong le heu hi. Angai sang he in kei jong hi. Ka jipa ka mang ka sei jing in na. Khatvei hi heu toh i kimu toh sa tete ngai e. Ajeh chu mihem hinkho hi sei thei pon, ama hin birthday phat a kou na te ti chu. Khatvei. June date 20 na hon na, kou hi te. Nge birthday phat a kikou nan te. Ti jong tu masanga hin. Khatvei mihem hinkho hi sun kah jan kah ipi ti kithei poi na. Tahsa mihem vet toh na chu ama hi avei sip toh na. Ahin kiso lou toh na. Avei hi pui toh hitin, a birthday phat jong le, i ne gal kai pa Pathen in damna eipeh uva, a birthday pen kum te ho, i man thei dinga i um khah jong le heu te ho, kou nan te aphat dungjuiyin kana ti ahi na. Ningkum ga sei dinga chu na. Kum 2 le keh ho ahi. Ama hi alungthim ching chu ahi ti bang ahi, ma mo anei lou. Ale la ama hi ti ham, ahi ti hi ji ham khe lou. Kon he, he la pa he la, la mi ti jing u te. La bou vai kithim, film lang i thang la nom lou. La ong kitha kit na hi, midang la sa, Pathen lang tamtah um chu. Umna chu angai mo kha ti ti hi lou na. Akitha pi chu nom lou hi. Ale heu la sa hi ong kitha lou kha la ma chu chat thei mo, chat mo te kon kap in, kinui in tin kisai ta na. Kipa, ala hung kichai le, te jan pung 2 pung 3 tah kah le ahi, nang na sa hi ka ngai jiu, ka imut jiu. Cha ho ka kimut ha jiu ahi in. Ama condition hi i vet lai le. Ipi ti sei da mi kimkhat chun gel hen lang na. Ipi ti ham khat chu gel ti mai thei na, jong le. Kei, ka cha, kei dinga ka cha Pathen gou a eiki ahin. Ama chu mite phajou hi lang, aloi apai nu phajou hi jong le. Kei a dinga ka cha kipa lai sia, kei jong ka kipa e ti. Ka phondoh. Tin, nangni jong hung machal jing hon in lang na la sa na na jong na. Ka ti dan chu, mihem ihi uvin na. Tulai chu i sei sei ding, ahilou le. I masanga i lhepna toh ki um khom ahi in. But eiho Christian masanga chu alou thei lou hi dan jong. Kei hin, ka kho teu jong hon na, kum tia ti jat a chu ka beng sung u ko. Nang ti na hi tam na TV sang o kijat na Thangcha la sa thei lou hi adang na nei lou tam. Sun le jan a Thangcha la hi ti jong. Khong khong jeng kho sunga ti. Ala ka inkom nu ti kho na vai am tai ti jong. Kei hin, na vai jong le, kei a dinga ka cha, i vetpi ding la, i kisei mo ni le, i vetpi ding la, mi kinei lou na. Hichi, ama hi, hichi lai ka na ba. Ko Thangcha la sa hi, ama hi. Ala hin, a vet ji ahi. Ka ti na chang jong um ji ta chu. Ahivanga chu. Pathen, nangho jong ka ti la, ka le tulai hi jong le puina tamtah um jong nangho jong nang hon thei chu keiho. Keiho dinga Kijanna khat jong hi na, chapang a dinga, akipana chu, tuni hi, leiset chunga anu apa chunga chule thil chom koi doh na, adang chunga chu ken kagel, hepi ko, kapi koma, kani koma, heni kati de, hepi kana tin. Ama hi kiko ko le kani nu ana hi kit na. Hiche chu kani koma kana sei in, nangho gal le tol a nahung doh u hi, nangho chu hahsa tah kei tah na in nalou bu nan dalhah u nan. Keiho dingin kipana alen chom in kati na, hiche chu nang ichapa jeh uva hi na. Ama hi ichapa ti jing ute, ama, amu a keiho hin lungdon mana hepu kana ti pi u nei vang a chu hepa, anu ding, pa ding na ko. Nani jong. Kei jong Laltah hung vailhung ti kiti mai le. Frontline lama post mun 13 kan chun a me ka ga ho ahin. Ima jong akidon man, akine man pon. In lam ka hung u hin cha don pa ding ti ho jong ka lunga um in. Hijongle ka lal ji teng le masa kana sei bang in, lal tah a ka um teng le, ti bukim lou ho koma ka um ai le ka haldoh ji e ka ti bang in. Cha don a haldoh sang in, ipi ham khat don a haldoh ding sang chun, ka lal hi Pathen in ahet hin tin. Hichun ka nu in phone in bol in, gollhang melhoi tah pa in na ngai e ahi tin. Hichun ka tha hi akidu in na. Ajeh chu eimu nom pa ding dinmun jong asei uvin. Hia chu ka tha hung kidu a in lam hi kan dal ahin. Hia hin ka gel a ka ngaito sang in ka kipah jo in. Anu in jong asei in, ka la angai a, akipana thu ho asei in ahile. Mun khat khat a ka sei jin, kei i ngaisang ho tah hi ong vet nom nom um ngan chang ahi. Kei i ngaisang ho hi ka sei jin, mi damthei ho ni ti le ni ngaisang diu ham ka ti jin. Hitabang a ti bukim lou ahilou le chu ho hin ei ngai jin. Ala ngai nom lah a dinga, ana sapen chu lungdon kana mitlhi um talou dinga ti ahin. Ama hi asei thei lou vangin jong alunggel kichem ding ahin. Hicho jouse an kisei thei le, kiche thei le, kibol thei le atina lungdonna tamtah hi alungsunga hi um ding ahin. Hicho chu um talou ding ahi ti la kisem hin ama lungsunga tohkha ahin na. Mihem in la angai nom a le kihoupi jong anom in. Ama jong lunggil tah a hi agel kom le Pathen ngaina hi anei ding ahi ti hi ala ngai nom a ka mu in na. Hichun ka kipapi in houpi thei hi jongle lunggil tah a la in ahoupina chu lingset ahi. Min kihoupi jou hi jongle, min ipi ti ham khat in kitilkhou jou hi jongle, la a mi khat akitilkhou kiti hi lhingset ahi. Ache thei, apao thei, amu thei ho, min atilkhou jongle phachom lou, hiti ho sanga chu na, amaho la in atilkhou pa chu ipi kiseipi hin tin ipi ti um hi jongle, la hi ama lunggel abona um ahi jeh in ka munpi lheh ti jong ka seidoh nom in na. Hichun ama jong thil jouse hi Pathen in apha ding lam tilou chu insunga lhung lou ahin, anu apa kitilkhou chehna ding ham, eiho jouse ikitilkhou chehna ding ham khat a thil lhung ahi bouvin chu ahi, mo lhun hilou na. Mi kon khat in vangsetna insunga lhun teng le gaosapna ham, ahilou le ipi ham tin eiseipeh jongle, atohkha anu le apa chun Pathen loupina tamtah amu ding ahi ti hi ka tahsan ahi na. Hichun ken ka sei thei pon, ama vang Pathen in amel amusah nom cheh, ahilou le lhagao lama asuhhat chom nom jeh a chu hitabang insunga lhunsah ahin. Mi tamtah in ivet dingin hamsetna um jongle, amaho dinga chu lhagao lama ahalna uva jong pang thei. Ajeh chu hiti chun ka la ngai nom hile, koni a hetnam, tulai chapang ho chun Blackpink ho la ngan chu la. Tunia ama chun Thangcha la angai nom phat na insung uva chu vahchoi la chu nilom lom a ging hi chu. Hiche hi thil hi vangsetna maimai a kilah ding hilouvin na. I vangphatna chu holdoh thei ipi um am. Hiche a kona hi ka vangphatna ipi um am, ka hamphatna ipi um am ti hi chunga thil lhung ho a kona hi kigel ding ahi. Hia chu kei dammo ka toh lai a chu ka kipah e, dammo na neipeh hi Pakai kati jou ahi na. Hichun dammo na hoi chan ho jong hi kimo lhaset ding hilouvin, lasem nu chun kei a dinga phalou Pakai jin gong ponte ati mai ahi. Hia chu thil phachom tah hithei ahi, apha lamai la ahi ama jong hi na. Tunin jong kei ka kitilkhouvin aman ka in ahung chutlut chu MLA pu ahung sangin jong nom kasa ahi chu la. MLA pu ahung sangin jong ka kipa jo ahi chu la. Sum le pai a kipana ipi ding ham tunia, hiche pao theilou hin jong eingaisangna le Pathen thua kaumna amu chet ahile, hei, adam thei ho, ipi dinga neimu chen theilou ham na, hiche hi um ahi, hichun tunin Pathen in aloupina eimusah in ama konin jong, hiche hi kanam mite ngaisang kachanna chu, amaho chan in jong eingaisang pa hi ahi na. Kakipah e, tuni insungin ihung vil lah lah a dingin, tuni ihung vil te hi mantam kasapeh e tin jong kaseidoh nomin, mabana jong la angai jing diu ahi talhonin, nangho insungin jong Pathen in lhagao mangthai tamtah ho, apao theilou ho chan in jong angainom be nalai ding, la tamtah eipeh dingin jong taona hin dot jing un ti jong kasei nom e na. Chun la hi tun jong aumin kalungsung ahin, insung kisemtupna ding la ho jong aumin, ahivangin kahin sodoh thei pon, Pathen in phasah nailou jong hintin na. Comment ho kasim ji ahile, la athah hin pe phat jong hitalou ham ti ho nasei jiuvin. Hiche hi kagel ahile, kei jong kathanom mama ahin, hijongle mihem in thilgon tampi nei jongle Pakai lungdei bou kiboldoh ji ahi jeh in, Pakai in phasah a la thah thah inei uva, ikitilkhou theina diu ti jong hi iseidoh nom uvin, ama hin angainom chun a. Lungdon ka na mitlhi suhtalou dinga, genthei hesohna jong kisei kit lou ding, neh le chah lungkhamna jong um taponte, Zion khopi gam nom chu kalhun tengle. Lungmitna kamusa na jong nom jo ding, Jerusalem thah keima chenna ding chu, leiset hi kakholjinna ahi bouve. Taplou thei kahipoi, chumun ngaina a kadam ding ahi kei, chumun kalhun teng. Ngaiponge kakana hi leiset gam hi, Zion khopi gam nom chu kalhun tengle. Lungmitna kamusa na jong nom jo ding, Jerusalem thah keima chenna ding chu, leiset hi kakholjinna ahi bouve. Loupina Pakai chang hen lang, ikimuto kah lai seuvin sun tin chibai, jan tin mangpha, koi kuma.